Nathum saikorali iwui YouTube channel li welcome sāluishitli. Employment Exchange Certificate online li apply kathāda sāra khala kaji ithum yangngarumsa. Kala documents khi mamei zangra khala kaji ithum yangtāngarumsa. Firstly, Aadhaar card. Kakhaneli phone number, kakathumli tribe certificate. Tribe certificate hi ithumwui ST, Scheduled Tribe kajina. Age proof. Age proof hi ithumwui birth certificate or class 10 wui certificate li date of birth zanghaiakha china sāpai. Kaphangāli ithumwui class 10 eina class 12 wui mark sheet certificate chi zangra. Katharukli class 10 eina 12 li henmeida tamkhuisāakha chiwui documents chiwui athishurda apply sāsangra. Kala nana experience certificate leisāakha chila apply kasāli sangra. Applicant name kapisangmihaolu. Next li father's name. Next li mother's name. Next li gender chi choose sāmihaolu. Date of birth sangmihaolu. Marital status chi choose sāmihaolu. Caste choose sāmihaolu. Next li religion sangmihaolu. Area, rural, mobile number sangmihaolu. Next li Aadhaar number hi sangmihaolu. Present address hi sangmihaolu. City or town hili, nawui district athishurda hili sangmihaolu. Ukhrul kha Ukhrul sangmilu. Kamjong kha Kamjong sangmihaolu. District hi Ukhrul sangmihaolu. Pin code hi sangmihaolu. Are you literate chi yes da choose sāmilu. Literate chi yes da choose sāhaiakha, next li class wui athishurda step by step fill up sāmilu. Applicant pa china graduate or master kuphaisāakha, chiwui athishurda class 10 to graduate or master kala experience wui certificate bing chi details fill up sāsangra. Hibing hi fill up masāranglakha nawui class, nawui exam pass, division, year of passing, duration, school, medium, board or university, percentage, hibing hi rimeithuida ngarānmilu. Kala subject choose sākhavai Control F li click sāmilu. Class 10 wui fill up sāhaosa. Firstly, exam pass chi select sāmihaolu. Secondly, division, year of passing, duration chila sāmihaolu. School or institute name chila kapisangmihaolu. Medium, board or university la choose sāmihaolu. Percentage sangmihaolu. Subject studied hili nawui subject chi choose sāmihaolu. Control F namlaga. Atam kasāngkha nali ngapakhao, ringkaphāli ngahom zatda, nali ngarāi, ungluishitnai, O Vareli, nawui shongfa chitheimiluishitlu, nawui rao. Exam pass, class 12 khi kumli kupsang, duration kum kayākha zang, class school or institute name khi school li tam, chi kapisangmilu. Kala board or university khi board wui eina thākhala chi kapisangmihaolu. Percentage sangmilu. Li subject study li nawui subject chi choose sāmihaolu. Control F namlaga. Subject hi choose sāserkahai thili subject type da leidalei. Azingli honours, main, subsidiary, special, elective 1, elective 2 da. Nana subject kakhui chili main khuisāakha main chili nammilu, honours wui eina khuisāakha honours da sangmilu. Exam pass li BA sangmihaolu, division sangmihaolu, year of passing sangmihaolu, Duration chi sangmihaolu. School or institute name chila sangmihaolu. Medium chila choose sāmihaolu. Board or university chila choose sāmihaolu. Percentage chi kapisangmihaolu. Next li subject study chi subject choose sāmihaolu. Control F namlaga main eina khuisākha main ai choose sāmilu. Do you have experience leilei chi nawui experience certificate leisākha yes sangmilu. Language hili kathum chi theilei. English, Hindi, Manipuri da. Kathum hili nana tui ala themser haikha katongkha add sāpaira. Are you employed chi no sangmilu. Next li office chi choose sāmihaolu. Next li documents upload sāhaora. Atam kasāngkha nali ngapakhao, ringkaphāli ngahong zatda, nali ngarāi, ungluishitngai, O Vareli, nawui shongfa chitheimiluishitlu. Nawui rao uakha sāda okthuikha, nawui rao u. Documents upload sāser kahai thili submit sāmihaolu, chiwui thili acknowledgement receipt chitheira, chi download sāmihaolu. Expected date athishurda approve sākhami ngaraimilu. Next episode liva MGNREGA wui payment status, work attendance, Aadhaar seeding, ABPS status hibing hi kathāda check sārakhala kaji chitheimira.